júrame que no se lo dirás a nadie. El pacto prohibido de verano. El verano se había posado sobre nosotros como una manta húmeda y pegajosa. No era el calor típico de la costa mexicana, ligero y salino. Era una pesadez que se adhería a la piel, al aire, a los pensamientos. Tenía 20 años. Acababa de terminar mi primer año de universidad. La casa de veraneo de la familia, esa mole antigua con muros descarapelados y baldosas frías, me recibía con la misma rutina de siempre. Mi hermano, el eterno centro de atención, ya había planeado sus escapadas con amigos, sus noches de fiesta. Yo, por el contrario, me sentía como un fantasma, deambulando por los pasillos. Buscaba algo que no sabía nombrar. Y entonces llegó Valeria. Vale, la mejor amiga de mi hermano desde la infancia. Era un cometa que irrumpía en nuestra órbita cada verano. Siempre la había visto como una extensión de mi hermano, una figura inalcanzable. Ella era 4 años mayor. Tenía esa aura de mujer independiente y libre que yo anhelaba. Sus risas, sus gestos, la forma en que se mordía el labio cuando pensaba. Todo en ella me había resultado fascinante desde mi adolescencia silenciosa. Este verano, sin embargo, algo era distinto. Un velo de cansancio cubría sus ojos, un matiz de melancolía que nunca le había visto. Mamá comentó en voz baja que había terminado con su novio de años. Esa pequeña fractura en su perfección inmaculada la hacía extrañamente más accesible. Las primeras noches eran una danza predecible. Cenas ruidosas en el comedor, el televisor encendido en la sala y el sopor colectivo que nos arrastraba a la cama temprano. Pero la temperatura no bajaba y el insomnio se volvió mi compañero. Una noche, mientras el aire acondicionado de mi cuarto luchaba inútilmente contra el bochorno, me levanté a beber agua. La luz tenue de la cocina me guió. Allí, sentada en el banco de la isla, estaba Vale. Tenía la cabeza entre las manos, el cabello rubio cayéndole como una cascada. El silencio era espeso, solo roto por el zumbido distante del refrigerador. ¿No puedes dormir?, preguntó con una voz ronca, apenas un susurro. Levantó la vista. Sus ojos, normalmente chispeantes, se veían apagados, un lago oscuro bajo la luna. Me encogí de hombros, la garganta seca. Ella asintió, como si mi silencio fuera la respuesta más elocuente. Este calor me mata. Dejó escapar un suspiro que parecía cargar el peso de todos los veranos. Esa noche hablamos hasta el amanecer, no de trivialidades, sino de miedos, de futuros inciertos, de la carga de las expectativas. Ella me habló de su ruptura, de la sensación de que su vida se había estancado, de un trabajo que la asfixiaba. Yo, por primera vez, le conté mis propias dudas sobre la universidad, la presión de seguir los pasos de mi hermano, el vértigo de no saber quién era ni qué quería. Era una intimidad cruda, inesperada, que se filtraba en el aire denso de la madrugada. Cuando el sol comenzó a pintar el horizonte de naranja y rosa, me di cuenta de que su mano había estado reposando cerca de la mía sobre la encimera. Una distancia mínima, pero el calor que irradiaba era tangible, una corriente eléctrica que se extendía por mi brazo. Los días siguientes se deslizaron en una bruma irreal. La familia seguía con su ritmo, sus planes, ajenos a la burbuja que se formaba alrededor de Vale y yo. De repente, nos encontrábamos en los rincones más insospechados de la casa. En la biblioteca, hojeando libros viejos, sus dedos rozando los míos al alcanzar el mismo volumen. En el porche, viendo caer la tarde, el aire espeso de un silencio compartido, cargado de significados tácitos. El roce accidental de un brazo contra otro en el pasillo. El olor a su protector solar. La forma en que sus ojos se detenían en los míos un instante más de lo necesario. Cada pequeña interacción era una gota que se sumaba a un vaso a punto de desbordarse. Mi cuerpo se había vuelto un traidor. Cada nervio hipersensible, cada pensamiento una oda a su presencia. Una tarde, el calor se hizo insoportable. Mi hermano había salido con sus amigos. Mis padres dormían la siesta. La casa estaba en silencio.
Solo el zumbido de los insectos fuera y el goteo constante de una llave en la cocina. Vale apareció en la sala, con un short de mezclilla corto y una camiseta sin mangas que revelaba la curva de sus hombros. ¿Piscina?, preguntó, su voz una invitación. Bajamos al patio trasero. El agua de la piscina era un bálsamo efímero contra el calor. Nadamos en silencio, el chapoteo suave, el sol quemando la piel. En un momento salimos al borde y nos sentamos, las piernas colgando en el agua. El sol me cegaba, pero podía sentir su cercanía. El agua goteaba de su pelo, resbalando por su cuello, por el hueso de su clavícula. Y entonces, de la nada, su mano se extendió. No me tocó, solo la puso sobre el borde, cerca de la mía. Y esta vez, fui yo quien la rozó. Un roce fugaz, apenas un pestañeo, pero que encendió una hoguera en mi pecho. Esa noche, la temperatura no bajó. El aire era denso, casi sólido. Había bajado por un vaso de agua, pero el corazón me latía con la anticipación. La encontré en la terraza, sentada en la silla de mimbre, mirando la oscuridad salpicada de luciérnagas. Llevaba puesto un camisón ligero, el tejido apenas cubriendo su piel. ¿Sin dormir otra vez?, preguntó, su voz baja y suave, casi un arrullo. Me senté en la silla de al lado. La distancia entre nosotros era un imán. No puedo con el calor, mentí, aunque era solo una verdad a medias. El calor era real, pero lo que me consumía era otra cosa. Ella giró la cabeza hacia mí, y a la luz de la luna, sus ojos brillaron con una intensidad que nunca le había visto. Parecían contener una promesa y una advertencia al mismo tiempo. A veces el calor no es lo único que nos quema por dentro, ¿verdad, Javi? Su voz era un hilo, apenas audible. Mi respiración se detuvo. Podía sentir el latido de mi propio pulso en mis oídos. El aire era espeso de silencio, de deseo. No había una palabra, no un movimiento, solo la mirada. Y entonces, su mano buscó la mía. Esta vez, el contacto fue firme, intencional. Sus dedos se entrelazaron con los míos. Su piel estaba tibia, suave. El silencio se estiró, se hizo interminable. El mundo exterior dejó de existir. Solo éramos nosotros dos, la noche, el calor sofocante y el incendio que empezaba a arder entre nosotros. Javi. Su voz era un suspiro, cargado de algo que no podía descifrar. Miedo, anhelo, arrepentimiento ya. Se inclinó y sus labios rozaron mi mejilla, apenas un toque. Una descarga eléctrica. Mi cuerpo se tensó, una expectativa dolorosa. Sus labios se movieron de mi mejilla a la comisura de mi boca, y luego, finalmente, a la mía. Fue un beso lento, cargado de la paciencia de un verano y la urgencia de un secreto. Sus labios eran suaves, el sabor a sal y a algo indescriptible. Mi mente, que había estado luchando por la razón, se rindió. Mis manos se deslizaron a su cintura, atrayéndola más cerca. Ella respondió, sus dedos enredándose en mi cabello. El beso se hizo más profundo, más desesperado, un pacto sellado en la oscuridad de la noche, lejos de los ojos de todos. Cuando nos separamos, el aire nos faltaba a ambos. Sus ojos estaban cerrados, y su respiración era irregular. La luz de la luna apenas la iluminaba, pero pude ver la duda y la resolución mezcladas en su rostro. Se recostó en la silla, todavía con los ojos cerrados, y en un susurro apenas audible, casi para sí misma, dijo: «Júrame, júrame que no se lo dirás a nadie, Javi, nunca». La frase flotó en el aire, una condena y una promesa. En ese momento no sentí culpa, solo una euforia salvaje y el peso inmenso de un secreto que me quemaría por dentro. Mis dedos aún rozaban su piel, y el calor del verano ya no era solo el de la atmósfera, sino el de un fuego que habíamos encendido y que sabía, con una certeza helada, que no podríamos apagar fácilmente. El pacto estaba hecho, y el verano, con su pesadez y su promesa prohibida, apenas estaba empezando.